Haino hai swrangsal phungo Kakrabon thanani police vehicle checking khlaimani jorao TR03D 2214 marini khungsa auto malkhungo raid khlaiwi mankha kwbangma marini drugs kotra. Aboni yagulo khoroknwi drugs baniya khlainairokno arrest khlaikha Kakrabon thanani police. Mung Ashish Das tei Tahar Mia. Patimungno twi SDPO Nirmal Das sakha, salbrumni hai kheno swrangsal phungobo vehicle checking khlai tongmani Kakrabon thanani police. Abo hai joraono Melagorni simi phainai TR03D 2214 marini khungsa auto malkhungno bathak rwui a malkhungo tongnai khoroksani yago naitukmani yagulo mankha kwbangma marini drugs kotra hwnwi. Hatio aboni hatidor lakh kaisa hai wngano hwnwi sakha police. Aboni yagulo a malkhungo tongnai khoroknwi borokno arrest khlaikha police. A salo 200 ni slai kwbang marini drugs kotra naitugwi tikhlaikha police. দিন যাবৎ throughout the state 24/7 নাকা চেকিং চলছে সব নাকা পয়েন্টে। তো সেই মোতাবেক আজকে সকাল 8টা 35 নাগাদ কিশোরগঞ্জ নাকা আন্ডার কাকরাবন পিএস, ওখানে আমাদের যে নাকা স্টাফ, নাকা পার্টি রয়েছে, তারা একটি টমটম গাড়িকে আটক করে এবং সেই গাড়িটি চালাচ্ছিল আশিস দাস নামক একজন ব্যক্তি, যার বাড়ি গোকুলপুর উদয়পুরে, এবং সেই ব্যক্তির পিছনে বসে থাকে একজন ব্যক্তি, যার নাম তাহার মিয়া, যার বিরুদ্ধে উদয়পুরে multiple NDPS case রয়েছে এবং আগেও অনেক এনডিপিএস কেসে অ্যারেস্ট হয়েছেন তিনি। তো তার বডি সার্চ করার পর তার বডি সার্চ থেকে 200 vials containing powder suspected to be heroin recover করা হয়েছে। তো সেই মোতাবেক একটি specific NDPS case register করা হবে এবং কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। কখন পেয়েছেন আপনারা স্যার সেটা? কখন পেয়েছেন? মানে তল্লাশিটা কখন? সকাল 8টা 35 নাগাদ ওরা মেলাঘর থেকে উদয়পুরের দিকে যাচ্ছিল। এর আগেও কি কোনো কি মামলা আছে স্যার ওর বিরুদ্ধে, তাহেরের নামে? ওর বিরুদ্ধে মাল্টিপল মামলা রয়েছে উদয়পুর আরপি কোর্ট থানায়। আচ্ছা। Paithago Ashish Das tei Tahar Mia ni mungwi NDPS Act kerongo FIR khlaijaknai hinwi sakha SDPO. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.